Ja gaw shada na re ngu gaw, kam ai i, tak la le. Tak ai wa grau ai na wa gaw mau ai, nga i. Chyeju dum ai lam hpe tsun ma, bai kahtap na tsun, tsun di mu, tsun ma majaw bai tsun ai ga rai sai i. Dai ni, ngai kaw na n-gun atsam jaw mayu ai i. Chyum mungga gaw, ngai dai kaw du ai kaw na shata kru yang, ngai nang kaw tsun sai, mungga ngai n galai ai i. Mungga n galai ai i. Hpa majaw n galai? မိတ်ဆွေ ခင်ဗျား ကယ်တင်ခြင်း ရပြီးပြီလား။ သခင်ယေရှုကို သိသလား။ Hkye hkrang la hkrum sai i, nga, nu wa ni hpe tsun nga na ten gaw, n rai sai i. Nkau mi gaw dan nga tsun na re ai ni gaw, aka nga ni nga na re. Atimung KBC buga hpung gaw shang rawng nga ai, kanu kana, kahpu kanau, ramma ni yawng gaw dan re kaw na lawt sai. ကယ်တင်ခြင်း ရပြီးပြီ ngu gaw, anhte gaw tsun man ra sai majaw gaw, anhte a ngai gaw galoi tsun ai, Hkristan sak hkrung lam du ai kaw na dai hta tsun ai, dai ni dai hta tsun ai. Ndai ga baw, Hkristan a asak hkrung lam hpe ga baw galai na tsun tsun di timung, dai hpe sha bai tsun i, kayin na tsun, kayin na tsun, kayin na tsun, ndai hta rai na re. Dai ni anhte gaw Hkristan sak hkrung lam de anhte sa wa na lam re i. Anhte ga baw kaba, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ga, ta wa hte sa wa nngai. Dai majaw, dai ni gaw ngai hpa baw ga baw hte e, i, nu wa ni hpe jawm n-gun jaw na ta, nga yang, dai ni gaw sadi dung nga ga, ngu na ga baw hte jaw da hku re, i, sadi dung nga ga. Gara gaw sadi dung na. Dai ni mungkan gaw sadi n dung ai mungkan rai law mat sai. Ngai kaba wa yang, anhte bum ga gaw kadai mung zaw ngu ai n hkat ai. Yi sun hkauna hkat ni, mam ni, lusha ni yawng tawn da, kadai mung n sa lagu ai, nta gaw kadai mung zaw n hkat ai. Anhte nta hte hku sha kaba wa, myen ni wa na ya ya re sha ra, kadai n hkat ai, dan ni gaw anhte kaba wa. Ya dai ni myu ga bai du wa, ya kabum ga hkat ai maren sha rai sai, zaw pyi na alam hte lam hkat tim pyi mahkra dawt malawt kau na i, ya, mungkan rai mat sai. Sadi n dung mat wa sai. Masha sha gaw ngu du hkra ladaw, sadi n dung mat sai. Shingra tara sadi n dung mat sai. Du sat du meng sadi n dung mat sai. Masha gaw hkum sa tsun sa dik sai. I, sadi n dung ai mungkan rai mat wa sai. Du hkra ladaw mu, marang n htu ai ten marang htu wa sai. Nbung n bung ai ten nbung bung wa sai. Du sat ni mu dai hte maren rai mat wa sai. Hpun ngau kawa, myen ga malai nga gaw, တစ်ယောက်ဆိုတစ်ယောက် ပတောက်ဆိုပတောက် nga i. Padau nampan gaw hka jaw ten, myen ni na hka jaw poi ten sha pu ai re, moi wa. Hka jaw poi ten du jang sha padau pu pu ai. Dai majaw gaw, myen ni gaw, padau gaw tisa nga dik ai, sadi dung dik ai. Dai majaw gaw, sadi dung ai. Dai ni gaw, padau sadi n dung mat sai, nu wa ni, nanhte nang nga ni chyawm gaw, nanhte ni, buga de nga taw gaw, anhte myen, anhte hkan e padau hpun grai du ai. Wa, hka jaw poi ngu ni padau n mu gaw. Htaw, marang da, minam da, marang grai htu sai i nga jang he, padau hpun ni ga, madai dai he pu jawng mat sai. Padau mung, myen ni na ga malai gaw shai mat sai. Padau su padau, တစ်ယောက်ဆိုတစ်ယောက် n rai mat sai. Padau mung tisa hpawk mat sai. Shingra tara tisa hpawk mat sai. Dan ni kata gaw anhte a asak hkrung nga sai hku re. Dai gaw, sadi dung nga ga, ngu ai ga baw kata gaw, anhte myit, anhte kanu kana, anhte kanau kana, chyoi sai. Mahte laika daw ba 24 kaji, 4 kaw na 6. Nanhte hpe n hkalem kau myit ga, sadi nga mu. Kaning rai nme law, masha law law wa nye a amying hte paw pru na ra ai, ngai gaw Hkristu rai nngai, Ning nga na, law law hpe lam shadam na malu ai. Anhte gara kaw sadi lung nga ra na. Dai ni anhte a Hkristan ni a asak hkrung lam, Yesu Hkristu nan tsun da, dai ni anhte hpe Satan ngu gaw Satan zawn rai kaba ba law, anhte ndai yukshin yunghkan sha la mungga zawn, Satan ngu sai kaw na gaw hkrit na zawn san ai i, anhte galaw ra nga ai. Satan gaw dai hku n sa na re, Chyum laika gaw tsun. Yesu Hkristu shi hku zawn zawn rai na sa wa na re ai, makau grup yin gaw. Yesu a mying gang nna, masha law law hpe lam shadam na re ai. Yesu a mying ningsang a majaw, masha law law hpe e, mashe na re. Chyum laika gaw tsun na, ya anhte myit hti e chyum mungga gaw mu sai. Dai gaw, jahtum nhtoi du wa mahka gaw rai sai. Rai timung, rai n du shi ai. Dai ni mungkan ntsa gaw rai sai. Gara gaw anhte sadi lung nga ra na? Ya hti sai, shingran ai ga, si hkra maju jung nga mu. Shaloi ngai nang hpe asak janmau jaw na de ai. Si hkra maju jung nga, gara gaw sadi lung nga na? Gara gaw anhte sadi lung nga na, kaning re ai shara gaw, gara hku na anhte sadi lung nga na? Nambat langai, makam masham. Anhte makam masham hta anhte sadi lung nga ra ai. Dai ni mungkan gaw makam masham rai law ai mungkan re ai. Animism ngu ai, all plants, animals and objects have spirits, nga ai. Ning re ai makam ni nga ai. Masha nsoi nsa hpe kam ai makam masham ni. Anhte Wunpawng sha ni gaw moi mu, anhte mu, Karai Kasang hpe gaw anhte gaw kam ai, rai timung, anhte gaw nsoi nsa rawng ni hpe anhte kam ai wa sai. Anhte Wunpawng sha ni gaw gumgun gumhpai ngu ai, anhte kaji gaw ai ni hpe naw ai, naw ai rai tim jaw jau ai, dai ni gun hpai ai. Ning re hku na, dai ni mung ya rai nga ai makam masham, nkau mi gaw pantheism ngu ai, arai yawng mayawng gaw Karai Kasang daw shan ni re, daw chyen ni re, ngu na i mungkan ga ntsa makam masham hte ni, dai wa gara kaw na ni kadai ni kam a ta? Hindu makam zawn re ni, Roma makam, Greek ni a makam zawn re gaw, arai yawng mayawng gaw Karai Kasang a daw shan ni re, daw shan ni re, wora gaw Karai Kasang, kaba dik ai Karai Kasang a lata mung daw shan re, dai mung, lam amyu myu hku na kam ai ni nga ai. Ndai gaw polytheism ngu ai, hpara law law nga ai makam. Dai gaw kadai ni kam a ta, Buddha bada zawn re ni, dai ni a makam gaw dai rai nga ai, polytheism ngu ai. Nkau gaw, nkau ni a makam, hpa baw makam, dualism ngu ai. Karai amyu lahkawng na, dualism ngu ai, kaja hte n kaja ai makam. Nang kaja hpe kam jang, n kaja hpe tawn kau da. N kaja hpe kam jang, kaja hpe tawn kau da. Langai hpe sha la ra, lahkawng kaw na langai hpe kam ra ai. Ning re makam. Ndai gaw, Zoroaster ngu ai nawku hpung ni i, dai ni a makam zawn re ni gaw, lahkawng kaw na mungkan ga ntsa hpara gaw lahkawng nga, langai hpe sha kam ra rai timung, mareng ai mi a chyang kam jang ai mi a hpraw, dai hku sha, a hpraw n rai jang a chyang, amaw ni, ahkyeng ni, atsit ni ngu nga, hpan lahkawng sha nga ai, kaja hte kaja sha nga ai, ngu makam zawn re nga ai, monotheism ngu ai, dai ni, Karai Kasang gaw langai sha, only one God, makam nga ai. Dai gaw kadai kam a ta, Yuda ni kam ai, Muslim ni kam ai, dai ni anhte Hkristan ni, gaw ndai hpe anhte kam ai hku re, monotheism ngu ai. Karai langai sha nga ngu wa, anhte marai e hpan masum ni anhte kam sham ai. Yuda ni gaw hpa baw hpe Karai makam nga timung, Karai gaw langai sha gaw kam ai rai timung, langai hte langai a hkan sa lam bai n bung ai. Yuda ni a gaw Mawshe a tara a sharin shaga lam hpe madung dat na kam ai. Muslim ni gaw Muhammad wa a sharin shaga lam hpe madung dat na kam ai. Hkristan ni gaw hpa baw madung ai? Yesu Hkristu a hkang da tara ga wa hte madung dat na hte kam ai. Garai langai sha kam ai ni rai tim, kam ai makam bai n bung ai. Yawhan laika daw ba 15 kaji 1 kaw na 16. Makam masham lam wa hpa, dai wa hpa tsun da ai. Ngai gaw tsabyi ru rai nngai. Ngai hta n jung ai wa gaw, dan kau na re, lakung lakying ni hpe dan kau, asi n si ai lakung hpe matsan kau na re, asi si ai lakung hpe gaw asi grau si u ga, nga na, atsawm sha pawng na re. Makam masham, dai ni anhte gaw, abaw makam gaw, Hkristan makam ngai gaw sha n ga. Dai ni anhte Hkristan makam kata gaw mu mi tsun sai hte maren, rai hku na re ni mung, Yesu Hkristu a mying gang na kam ai ni grai mung na. Facebook ntsa gaw anhte mu ai. Anhte Doctor Pai Su nga i. Anhte ngai yawng ya hte ngai yawng ngai i, ngai bai share dat ai, ngai hte friend galaw da yawng gaw mu na re. Doctor Pai Su a makam a baw re ta? Shi gaw moi gaw, Buddha rai nga. Rai timung, Karai a mungga na la, Yesu Hkristu a mungga na la na, shi gaw galai shai wa ai. Galai shai na shi nan sara, hpung sara tai ai. Doctor nga du hkra pyi shi hkam la sai. 8 ning 7 ning hpung sara tai ai. Shi a majaw, shi dai 8 ning 7 ning laman e hpung sara tai let, Yesu Hkristu a lam hpe, law, Buddha masha law law ni hpe hkaw ai. N kam n sham ai ni law law Hkristan tai ai. Yawng Yesu Hkristu hpang de grai galai wa. Ya dai Facebook gaw yu ga, bungki wa hte shan hkawng dai ya law law i, hpa baw lam hpe tsun ai. Bungki wa tsun ai ga gaw grai, dai gaw grai hkrat taw i. Shi hpe san ai ga gaw, bungki wa san ai ga shi htai ai hte grai mi shai ai, galai mung, bungki wa san ai hpe shi hkrak n lu htai taw nga. Dai gaw, ngai ga, Yesu a lam hpe, 8 ning 7 ning jan Yesu lam ngai sasana galaw sai. Bungki wa gaw sa, nang gaw ya hpa baw majaw, mi gaw Buddha re ai, ya gaw Hkristan tai sai. Hkristan kaw na pyi nang gaw hpung sara langai mi ting pyi rai sai. Re wa ya gaw nang Buddha maga de bai gale wa hkra re gaw, nang gaw gara hku na hkam la lam? Nang masha law law hpe Hkristan Yesu hpe kam hkra nang woi galaw wa sai. Dan re ni gaw, na a kasi kamang hpe yu na, na a asak hkrung lam hpe yu na, dai ni gara hku byin nang gaw nang shadu rai, gara hku hkam sha na, nang gaw gara hku hkam sha ta nga bungki wa sa ni? Shi sa, bungki wa sa ni, shi htai yang mung kaga ga bai htai htai ni. Ya gaw shi gaw da, ngai gaw Yesu lam hpe gaw shi kaja lam gaw grai mu taw sai. Atem shi, Buddha hkan sa ra tara lam hpe bai hti, dai hte grau kaja lam hpe bungki wa hpe tsun taw nga sai. Ya gaw shi gaw, bungki jaw gaw he bai nga na he bungki, hku na he bai galaw nga wa. Htaw shi gaw, masha law law hpe pyi Hkristan woi shatai sai la wa ai nga, Doctor Pai Su wa. Dai shi woi shatai sai ni gaw Hkristan sha naw rai taw nga. Shi gawng sa wa gaw, bai nhtang mat sai. Ning re mung nga ai. Makam masham lam hta anhte gaw, ga baw tsun, sadi dung nga ga. Makam masham ga anhte sadi dung nga ga. Nambat langai. Nambat lahkawng, nawku hpung de, wuhpung wuhpawng hta anhte sadi dung nga ga. Dai ni mungkan gaw mare kaji langai rai mat sai. Yawng mu hkat sai. Moi gaw nta na hpe, jan hpe dum ai, wa hpe dum ai, ngu na mu, shingran na hkam ai le, ya gaw, mu hkat mat sai gaw, mare kaji langai rai mat sai. Kadai hpa lagu kadaw yawng mu mat sai. Na myit kraw kata, hpa baw myit ai pyi ya hpang a gaw yawng chye mat na ra. Dai ram re mungkan du taw sai ya gaw, mungkan gaw mare kaji tai taw sai. Ya, YouTube hkan e anhte ya nkau mi gaw YouTube kaw na mungga madat la na n-gun lu. Tinang hte, tinang a makam masham hte bung ai, n bung ai mu, n yu sai. Yesu lam sha tsun sai gaw, nang gaw rai sai. Ya, YouTube hkan e hpa baw mara ta? Alu mung n bang ra sai, nawku jawng mung n sa ra sai, htam shi alu mung n bang ra sai, tinang hkrai hkrai nta kaw nga na akyu hpyi jang rai sai, ndai htam shi bang ai alu bang ai ngu mi gaw, sara ni masu sha shanhte a kanwang na matu hpe madung dat na i, rai na hkaw sha ni hte re ai. Nawku jawng ma n sa ra sai, alu mung bang ra sai, htam shi mung bang ra sai, YouTube hkan e gaw. Ning re ai. Prat du taw sai hku re. Rai majaw gaw, gang hkau ntsa gaw mara ai mahkra hkra hpe kaja di hku dai hpe sha, rai nang n-gun lu ai, n-gun lu ai ngu hkum di. Tinang nan nan Chyum laika hti ga, tinang nan nan mungga hkaja ga, lamu kaw na hkrat wa shagu arai kaja hkum shadu. Lamu ntsa rawng taw nga shagu arai kaja hkum shadu. Kalang mi hta, mare langai mi gaw, lamu kaw na di hkrat wa rai mu hta, shanhte man kaw na lamu kaw na buk ngu na di hkrat wa ai. Sa yu yang atawng langai mi, yu yu, yu yu, yu yu, ja zawn zawn, magri zawn zawn, lama mi gaw rai, yu yu yang, hpa yu yang n chye yu. Ndai gaw lamu na hkrat wa grai, manu ndai akata akan na hkrat wa ndai lama mi rai na sai, ngu na, grai manu shadan na tawn da. Nanhte lamu na hkrat wa rai mu hta ai, ngu na mare masha ni jawm na ndau. Re shaloi, sawk sagawn hpung ni ndai hpe na, sawk sagawn hpung ni ndai hpe na, dai mare gaw rai kaja mu hta da da, ngu na, sa yu, na sa mu. Dai ni mu, rai kaja lamu na hkrat wa grai hkrak ai. Hpa re gaw n chye, manu, manang wa byin mai jaw, lungsen dut mari hku na, manu mana sen kawa hku na, shi, ndai sawk sagawn hpaji ninghkring kaba ni mu, mari la, mari la na, la wa na, wa sawk sagawn yu hku na, ndai gaw hpa baw tawng re i, gang hkau ntsa na di hkrat wa gaw na, ndai atsawm sha ndai shanhte na dat hkoi hkan gaw wa bang na, dat hkoi dat yu yang gaw, hkyi tau wa rai taw hku rai. Htaw, gang hkau ntsa akata kaw nga ni na, dai ni wa he, nang dum sa ai wa he i, dai pung kaw bang dat ai wa, nau hpring wa na jaw, jaw kau dat hku nga, akata kaw na jaw dat ai wa, dai wa he, atawng dai ni wa she, lamu gang hkau ntsa gaw shaning, shaning hku na kayin hkawm ji na, dat pyu mat ai wa he, ga kaw di hkrat wa wa he, dat pyu wa wa, dai wa he, hpang shung ai, dat hkoi hkan gaw, di tu yang gaw, hkyi tawng he rai taw nga. Dai majaw, lamu kaw na hkrat wa shagu a rai kaja n re, ngu i. YouTube kaw na mahkra kaja lam n re ngu hpe, anhte myit ga. Mungga kaja, nang hpe lam woi na gaw, chyum mungga kaw sha re, makau grup yin kaw ma n re, anhte hpe lam woi ai. Anhte shang lawm ai, nawku hpung, wuhpung wuhpawng, ndai kata gaw gawng kya nga lam nga yang, jawm shangai la ga, lam shading la ga, kaja lam de, nawku hpung gaw ndai hku sha re, yup nga hpa, ngai lam tsun ga i. Dai kata gaw anhte, nang gara hku kaja hku na shang lawm na, anhte buga hpung hpe galaw na, ndai nawku hpung gaw kaja hkra anhte gara hku shang lawm na. Nang gaw ngai, ya anhte hpe toi dan sai. Kaning ni hta gade ya nga, gade ya kaw na shata gade nga, shata gade, nhtoi gade, nhtoi gade kaw na bat gade nga, bat gade kaw na lani mi, lani mi kaw na nayi hkum gade, anhte nawku jawng sa. Dai wa anhte mungga jawm la, nkau mi nta gaw chyum mungga grai hti ni nga zawn, kalang mi n hti ni grai law ai, nawku jawng sa. Nang gaw sara ni tsun ai yawng ga, nkau mi gaw nang du tim pyi n ga hpa baw, Facebook yu, nawku jawng du tim Facebook kalam, manang wa hte tsun. Dai ni hpe mu jang, anhte nang kaw na ni bai yu, ya Chyam gaw mi tsun na ngu, mungga tsun na ngu, dai kajam taw mu jang, anhte mung tsun na yawng bai malap kau. Na a majaw makau grup yin, Karai Kasang hte matut mahkai lam gaw hkum mala jahka kau ya, ngai galoi mung tsun ai, nta gaw yup nga na, nawku jawng gaw sa yup nga la gaw, kaja dik ai, gaw i, nang gaw tu na manang wa hpe shaga jahta chye na, Facebook galam chye na, selfie soi chye na, mungga ten sha gaw n galaw ga, kaga ten law law galaw ga ai. Kaning chyi jang jang yup nga dung taw u, yup nga la ye, kyu hpyi ya sara wa mungga htawn ai jaw hku htawn ai ga ngu na ye. Kyu hpyi ya gaw e, kyu hpyi ta le, kyu hpyi gaw na ni. Di ga. Dai majaw gaw, anhte shang lawm ai nawku hpung kata gaw, mungga gaw anhte machyu dum ga, lahpai laja mahkawn, chyan yu ngu yang kadawng bang ai, shingnim u sa yang hpun lakung gyi bun ai, hkum pyau hkawm mu. Awle gaw jawp jawp, gaw gaw jawp jawp, nang gaw jawp jawp. Nawku hpung gaw de sa yu, nang de sa yu, wa gaw sa yu, nang jawp yu. Hkum timung, langai mi gaw sadi dung dung hte dai nawku hpung wa ai shang lawm ga. N kaja jang, kaja hkra na kaw na woi wa law. Hpaji jaw. Nye hte Mahte laika kaw lawm sai. Karai mungga gaw anhte hpe hkaw na sa hkrum. Nambat masum, dinghku hta sadi dung nga ga. Marku laika daw ba 3 kaji 24, 25. Mungdan langai mi dinghku run mat wa yang, dai mungdan gaw grin nga lu na n rai. Nta langai mi mung dinghku run mat yang, dai nta gaw grin nga lu na n rai. Dinghku hta anhte sadi dung nga ga. ABCD law gaw la na n law ye, num law. Dinghku kata gaw num ni grai ai. English hku hpa baw tsun ai, ga shadawn ai, motherland, fatherland nga kadai n tsun ai. Motherland, motherland num ni. Dinghku, dinghku langai mi gaw, kawa lama si mat yang, grai da da let ma ni hpe atsawm lu bau ai. Kanu si mat na shingkra ga yang, shingkra latsa kaw na hkawng lam chyawm gaw atsawm nga yang nga na. He, anhte la ni gaw n byin ai. Dai majaw num ni gaw, myen ni tsun ai, mingma pye yin pyi pye de. Anung hten jang mungdan hten ai da. Nang chyum mungga kaw lawm sai. Dinghku brun yang n mai ai lam. Dinghku brun jang, mungdan dinghku brun jang, dinghku brun jang, yawng ayai mat wa ai. Dinghku hta sadi dung nga ga. Yawshu gaw, Yawshu gaw Egutu mung kaw na, Hkanan mung de shang wa na shaloi e, shi na amyu masha ni hpe tsun ai, hkrun lam ting mung Karai Kasang lam woi ai, gara hku na woi wa lam hpe amyu masha ni hpe tsun dan ai. Anhte Egutu mung kaw na hpa n lu n lam ai, n chye n chyang ai. Rai timung, Karai Kasang jaw ya majaw, Egutu masha ni kaw na ja sutgan lung rai ni, yam nga ni mahkra mung, yawng hpyi la, kashun la ai, Karai Kasang galaw shangun mahkra, n lu kaw na lu, mayam kaw na kaja de hku lu na hkrun lam gaw grai wa, hpa n sha kaw na hkrun lam ting lu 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 sha na matu lam woi wa sai, Hkanan mung du sai. Ning re, Hkanan mung du hkra anhte hpe lam woi wa re. Rai nna, dai ni gaw Karai Kasang a dinghku masha ni anhte rai taw sai. Rai timung, nanhte gaw Karai Kasang a dinghku kata wa asak hkrung ai lam amyu myu hku na, wora hpe zawn, wora zawn zawn rai na, nanhte rai na, makau grup yin na mi hpe, nanhte yu kaba, htang kaba na nga kaba ma ai. Dai hpe myit yu mu, nanhte gara maga nanhte lata la na, ngai hte nye nta masha ni gaw, Yehowa hpe sha jaw jau nga na ga ai. Yawshu laika daw ba 24 kaji, dai 24 gaw, kaji 15 gaw, ngai hte nye nta masha ni chyawm gaw, Yehowa hpe jaw jau nga na ga ai law. Shi a amyu masha ni hpe, dinghku kata sadi dung nga na, Israel amyu masha ni hpe Yawshu ndai tsun ai. Dinghku. Dinghku hta anhte sadi dung nga ga. Nambat mali, ndai gaw grai ahkyak ai. Money, power, sex. Ndai gaw e, sadi dung nga ga. Masha langai hkrat sum lam gaw ndai masum. Money, power, sex. Ndai gaw sadi dung nga ga. Nkau mi ja gumhpraw gaw n lu sadi dung ai. Ja gumhpraw mu jang, wora, mahkawn langai gaw, gumhpraw, gumhpraw mu jang gaw le le nga i. Gumhpraw a majaw sadi run mat wa ai, sadi n dung ai ni rai nga. Yawng ri, gumhpraw. Gumhpraw a majaw, masha langai hpe hpa mung mai galaw kau ai. Masha langai gara hku mung mai hkrat sum mat wa. Gumhpraw gaw anhte sadi dung ra ai. Power. Ngai ngu ai, ngai hpe a hkawhkam jaw sai, ngu na, nang ya ten gaw nye a ten rai sai, ngu na, power hpe lang nna, mungkan hpe woi jahten kau ai masha law law anhte yawng chye ai i. Power majaw buga hpung ni gade run mat wa lam ni mung, ABCB buga hpung ni gaw ta chyu. Power hpe lang ai majaw, na